Агәаҭарақәа хацыркын Гәылрыԥшь араион амшын аҭаларҭатә ҭыԥқәа ргәаҭарала. Араион ахадараҿы иалацәажәеит ари азҵаараҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Гәылрыԥшь араион иахьаҵанакуа амшын аӡҭалара асезон азыҳәан ҳазыхиоуп ҳәа сҳәар сылшоуп. Избан акәзар, ари сынтәа ԥхьаӡа акәӡам, хышықәсоуп иҟаҳҵоижьҭеи рҩыза аусмҩаԥгатәқәа. Значит, аводолазцәа иахьа амшын аҵа гәарҭоит Гәылрыԥшь араион аҟны. 4 километрак инарзынагӡаны амшын аҵа гәаҳҭартә ус ҳазыхиоуп. Нас уи иаҳараӡак ауаа еизаны аӡы иахьҭало пляж ҳәа иахьашьҭоу убра, убарҭ аҭыԥқәа зегь гәаҭаны, спасательные буйки ҳәа изышьҭоу, убригьы нас зегьы еиқәыршәаны иҳамоуп. Уа амшын бзиахо ҳәа ҳаԥшуп, убригьы амшын ихҵаны, ишахәҭоу ала, зегьы нас убыс еиқәыршәаны, информационные щиты ҳәа урысшәала уҳәозар, убырҭгьы зегьы еиқәыршәаны иҳамоуп, нас зегь гәаҭан, мониторинг ҟаҵаны еиқәыршәаны убыс ала ҳазааиуеит. Аԥшаҳәа аҭыԥ еиҿкаауп ишахәҭоу еиԥш, ацхыраара ҟазҵо ӡырманшәалаша амыругақәа рымоуп. Иахьатәи аамҭазы аҭыԥ иазхаша ацхыраара ҟазҵо рымоуп. Ашьыжь инаркны амшын аҿықә хылаԥшра азҭо. Ацхыраара ҟазҵо ауааԥсыра иаҳараӡак, нас, араион ахадара абри рхахьы ирган, абри аус иазааҭгылан, нас ахылаԥшра арҭоит. Ауааԥсырагьы рганахьала ацхыраара ҳарҭоит, абыржәы иааиуа аԥшьашаҽны ҩымш рышьҭахь, маҷара иахьаҵанакуа Каштак аҳаблаҟны, абас нас аилыргаратә субботник ҳәа ауаа ирылаҳәаны иҳамоуп, даргьы ацхыраара ҳарҭар, нас ҳманшәалахоит. Ишыжәдыруа еиԥш, иахьыцқьоу, иахьырымҟьашьуоуп, иахьеилдырго акәӡам. Убас еиԥш нас аимадара ҳамоуп. Агәаҭарақәа ирыдҵан Очамчыра араион, ара иҟоуп инагӡоу аусқәа реиԥш изхьымӡацгьы. Соответственно, по сегодняшнему нашему сезонному мероприятия, которые должны быть в этом сезоне, должны были произойти, они немножко оттянулись в связи с ливневыми дождями. Немножко погода у нас, соответственно, была плохая. Море было загрязнено, мы ждали водолазов, которые должны были сделать осмотр самого, грубо говоря, дна моря. Мы их ждём в ожидании. Я думаю, что уже море успокоилось, оно стало чище, мы можем провести водолазные работы. По факту тому, как мы подготовлены, буи у нас ещё не установлены, мы их тоже буквально там день-два должны уже расставить по, ну, между волнорезами обычно мы используем в 25-метровой линии. Асасааирҭақәа ирыҵаркуа аҭыԥқәа аиҳабацәа ахылаԥшуеит. Спасательные у нас вот есть одно именно место, где спасательные есть, спасатели сами, потому что данный объект, Черноморская жемчужина, у него массовая, как говорится, больше всего людей посещает там, это около 600 человек, у них есть свои спасательные, ну, как бы, и спасатели сами есть, и вышка там у них стоит, и буи там у них, в принципе, мы согласованно, в принципе, это всё проводим. Иӡааҟәрыло еиқәырхаразы аҵыхәтәанынӡа еиқәшәоуп узҳәом, агәаҭарақәа зегьы анхыркәшаха ашьҭахь зышәага маҷу аӷбақәа рзы аҳәынҭқарратә хылаԥшра аусбарҭа аиҳабы Ҭенгиз Сабуа аихшьаала ҟаиҵеит. Иахьа имҩаԥаҳгеит агәаҭарақәа Гәылрыԥшь араиони ақалақь Очамчыреи амшын ҭалара аамҭа иаатхеит, иазгәаҳҭеит иахьзыхиоу, иазыхиамоу апляжқәа. Гәылрыԥшьтәи араион иазыхиоуп ҳәа иԥхьаӡоуп, избанзар зегьы ишақәнаго идырхиеит. Ақалақь Очамчыра аԥсеиқәырхаҩцәа заҵәык рымаӡам, убри азыҳәан егьырҭ ақалақьқәа реиԥш иазыхиоуп ҳәа иԥхьаӡаӡам, аха ауаагьы ҳаԥшаауеит ҳәа ҳарҳәеит ақалақь ахада, Очамчыра ақалақь ахада, аха аҵара рырҵара хәыҷык ҳалшом ҳәа ҳаиҳәеит. Аха насгьы имаҷуп ауаа аԥсеиқәырхаҩ еиԥш аус зуртә еиԥш, руртә еиԥш алшара рымаӡам. Убри азыҳәан иазыхиоуп ҳәа иҳаԥхьаӡартә ҳалшаӡом. Иахьатәи аамҭазы агәаҭарақәа, ахылаԥшра ҷыдақәа аԥхьаҟагьы имҩаԥгалахоит Аԥсны араионқәа зегьы рҟны. Аԥхьаҟагьы амшын ҭалара аамҭа ыҟанаҵы, лассы-ласс аԥшаҳәақәа ирҭаалоит аилагарақәа раԥырҟәҟәааразын. аԥҟарақәа ирықәымныҟәо ахараԥса дыршәалахоит. Алхас Ԥсардиа, Заур Лиев, Аԥсуа телехәаԥшра.